Khatkhati police station angkang Khatkhati VDP atum mithangasai hemalong tongsekot pen mai kangni kedam tang jakong ni pai trok arni ada por pai kep apor malom Khatkhati village defense party thi hek pen VDP atum mai kangni VDP amai phu Suresh Kumar Singh kachepa hemphu pon amalong aluhia man pen Khatkhati OC Nitul Saikia VDOCO Santanu Belapen VDP claim bang atum chetong dun Mayalong Khatkhati Lahorijan Basbari Sunday Market Balijan Malom VDP atum keton kilang asai anso se kepang chimpon jiaphan RD doklong pen chingbai pon Bangso habar malom arta ki jumatum raki mate drugs ki rimdun penajok amithanga ok pran lapen apran dam pajoya redle lasila haipen kepajok pon jiaphan ki khangdun ji arpua bangki VDP atum tadu lasika doka pe atum chelangsi bangso puthaga bangki khangdun nangpo pusi chingki chethan pon Anparta non-India independent army tami nangke bokbom tanglo. Lasi lahai kadoka be kiton kilang kepang chingpon jiaphan arsik jit pen sideng ponang po pusi arsik jit kachingbai padupon. News report KTV News.